Aprang si Ning Chethe Kurusar Lokhon matre Arnam Lokhimon Taram pen alitum Kado KARDOM ini nili Thijoklangso Nambor Thijoklangso Dovan long Dovan Kimi kilot long nili vlog video shooting bom nasi alitum keceng pen kijut an langit tha video banglang mesen plote like comment share bagi teneri nasi select non lapen an suse pachi thangit non KARDOM Tangte deu panian le lojo non neli janro da twisting telang abang deu panian lang roi Iklo ante dam tulo nang pro non mangke deu pani per ed lo si non mangke tension free lo to wardo mete senma si langi bom tha non mangi hadak palet an si video da shoot ji la si langi da de to đang te le lo cho la dahen lo Thijoklangso Nambor Thijoklangso Lokhimon Dovan ke sang phulo la si alang like itum hini Dovan ng rirso jang thingro mamelong dunai pu la pen alang like nei phuik lo alang limen la ke babu phangchu